Voilà, nous avons fait le tour de l'hôtel pour chats à Jurançon. Les châtelains de Dame Nature vous accueillent tous les jours, sauf dimanche et jours fériés, de 13 h à 16 h, uniquement sur rendez-vous. Vous pouvez nous contacter au 06 73 30 82 03 ou alors aller sur notre site internet, sur Google, les châtelains de Dame Nature. À bientôt!